Terre, c'est l'indimo col il fa coxata ux colm tiktor see mokk oli mul 91. Aastal, kui ma 20 aastane olin. Kunagi teissuguse süsteemiga natuke, kuna kiiruseid oli 9 ja 19, aga siin on 9 ja 2 kiirus. Mu on kõik sama. Kuulame linti, mis on sel ajal lindistatud 91. Aasta detsembrikuus. Mõstsin paugutaja. Mõstsin sellise paugutaja, kus on see nöör, nagu te teate, millest tõmmata. Ma ei olnud kordagi seda varem tõmmanud. Ja esimene kord tõmbasin siis. Ja ma otsusin selle lindistada. Ja nüüd otsustan teile selle ka ette mängida. Täitsa vahe! Täitsa poll! Pauk tuli! Ai, stongi lõhna! Kus see mask on? Oi, mask lendas minema! Kuid see oli üks pauk! See oli üks pauk, ka? Püssi rohtu! Ma maski ei ole. Anna avaja! Kuskid mask! Naljakas, aitab küll. See oli see, see alustus naljaks.